Kaunti yo ya Nyamira Job Mangi niga kwariganirio roboti oruo ronyore senkira yubukirano. Maiga yokorobekana koba aroro ewiki no muraibwe kiombe kia Azimio Raila Odinga kurario korobekana kwa matuko atate wiki kobwati niga baraibe kanisa sabiri gosabira ense icho ya Kenya elindeto chigotwara omorembe maandamano aro naindere rotore kanisa tigato sabira maandamano ayo akorwe nchire ya amani nainde tobwaterane n'amasabo Abakenya nigo basabiri gotwara omorembe anene mono ekero chinga kichi cha maandamano no korobekana kogenderete ense icho ya Kenya ndasaba maandamano umanyete faali wawili wakipigana nyasi ndio umia nyasi unabona igani ntu abantu bali bansega chikuranchi yarete ansete ku witness chisegi chiri chiarorekanire chiro igontagete ko chigikeria ne chinguru chinene ekiaro mweri bweri tuko ngotosaliri chire elieta lirigi yako nyatu atwali marembo liko nyoro chire gusi Maiga yotarira ekanisa ya Risa SDA Ritibo SDA na Brown SDA nigabo bisakurwase obisyo mubunge Nakuru Town West Samuel Arama bakora una Robinas Makana Joshua Onduko na barayibande bakwana amanganaya esengencho kata sio mheshimiwa Samuel Arama na ndabu atenkoro yogokonya moso chikanisa n'abantu bali abataka na bali barense na bali baremeire. That is why tuwalenga aseri tukolia rero abarayimba sabwa utatumeka abasaye bobe ase okorobeka noko igona ari wapiri gochese esaba saye baito mwensi kaba abantu mubwati kisemi kiri kinyane totiye kubatumeka twabareresyo bakora lakini jinsa togo chikoikaransa ne chiti mwechibere ino no twatigete sikoga egasi eno twabekere yo samba chitaeri egasi eno twabatumire yo konya kobogoria chisuguri motwe lakini mwana siasa tayo mwana ndo kobogoria suguri motwe ensemo yende mbasabe serikali ya county Nyamira kuikiranichira balirete abamenyi be county Nyamira nabo igokinia obokoleri ase county Nyamira ngosaba ese county ya Nyamira in terms of service delivery va step up so that because however tubwato bokongwa sengakie yabona iga ntobwate mechande menge injara yabukire mono muna guziga abantu abarwarite malio goteyo those challenges ekatora chama collectively na ndine mission ya Arama ngaki abagambe bali bande bayijamo we share ideas torera ngaki togosukia county ya Nyamira ensemo y'abamenyi be county Nyamira mbamo saba mubunge Nakuru Town West Samuel Arama kanisa nchiumiete asenge ncho chirensa samagacho Mheshimiwa Arama toyeta komote ingagendere lakini ekekoba montomia igakororokana mapema abana siasa abandi bakonya kurutarama macha makindi tigabakora magenderero na borobo bacho ino Mheshimiwa Arama kerengere likeria bwati kia kyogokonya abantu gitaria ase abana siasa abange na boto kumusabira nga Nyasaye tigamokonye anakogendere nginchiria tobwate nkore ndabuse ama NP onye motegete Nyamira konyeke ka Arama chikura tegobuya Ginko reporter ya Ndizi TV kurwase county Nyamira Job Mangi